Mora molto più uselli. Иди гости, ти дойдошел с Рамутади до Лезно, къде ги изпроведе. Да, я ще ги изпроведе. Той е плъвен тренер, че някой е чето види. Ja sam se delala tako kako. Ja nisam. Ja jesam. Ja jesam. Ja jesam. Jo, vide, ja sam to puta vidio. Jo, ti se na. Lepo pisa. Jo, s jedne strane je linija, s jedne križulja. Ne, ovo je kreda, nego križulja. A da je s druge strane dalje na linija. Mama će da klika za... Ovo za matematiku. Jeste, pa tako, ovo su neki malo linije. A ovo su... Vrtići. Ciao, ma si fa? Ciao, ma si fa?